fell-awen. Azul fell-awen akk, i wid ɣ-iḥemmlen irkelli. Voilà, donc, azul, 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 s tumata. Azul i wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, am akken teẓram, en Algérie, plus particulièrement à Oran, في مدينة وهران، yeḍra-d ayen xedmen les Jeux Méditerranéens-agi. Bon, c'est pas grave. Normal, xedmen les Jeux Méditerranéens, yelha. Le problème, c'est que, est-ce que kunwi, ay Iwehraniyen, enfin, la plupart deg-wen, d'ailleurs, vous êtes des Marocains, puisque nekkini, je connais Oran. J'ai vécu di Wehran, ula d nekkini, mačči yiwwas, mačči yumayen. La plupart akk deg-sen d Wehran, isem-is d Imerrukiyen. Puisque d Imerrukiyen, safi d Imaziɣen, Tefriqt Ugafa. La majorité deg-sen, zik, après ur ẓriɣ ara. Ma tebɣiḍ ẓẓeṭla, ruḥ ar Wehran. Ma tebɣiḍ akk ayen n diri, akk atan di Wehran. Les bordels, les cabarets, ssiɛqa, d'ailleurs, transférent-id akk ar Tizi Wezzu. D'ailleurs, d tiḥdayin-nsen i d-ttawin, ad ceṭṭḥent deg wasif. Deg wasif-nni n Mɛatqa, neɣ deg wasif-nni, neɣ les cabarets-nneɣ nekkni di tmurt taqbaylit. De toute façon, ayen n diri akk din i d-ikka. Wehran-agi, ma tebɣiḍ lḥaǧa, ruḥ ar Wehran. Belɛebbas, Sɛida, Tlemsan, kif kif akk. Tamurt taqbaylit i lweqt-nni, bac ad k-id-tṣaḥ teqcict, neɣ ad thedreḍ yid-s. Alors ttruḥun ar Wehran. Alors, llan les Jeux Méditerranéens di Wehran. Akk les drapeaux llan. Même drapeau n Palestine yella. Sur la terre n Tmazɣa-nneɣ, Tefriqt Ugafa, la terre de l'Afrique du Nord, la terre Imaziɣen, drapeau Imaziɣen ulac-it. C'est normal ad tewwet tremblement de terre. Kiki ara d-iniɣ. U yerna, le problème, c'est que les premières médailles d'or, anwa t-yewwin? Anwa yewwin les premières médailles d'or? Leqbayel. Anwa sen-yewwin amkan di le BEM-agi, neɣ le BEG, neɣ amek i s-qqaren tura, ur ẓriɣ ara, neɣ le BEF, neɣ ur ẓriɣ Rebbi-ines, chaque année ttɛawaden-as. D Leqbayel. Ama d lbak diɣ kif kif d Leqbayel, yeffeɣ-iten leɛqel. Drapeau-agi Imaziɣen, drapeau-agi Imaziɣen, ibedd-asen deg ugerjum-agi. Et tremblement de terre, atan yella yiwen a wen-yeqqar, ilaq ad teqqarem ayat lkursi, ayat lbaqara, ayat, ad wen-t-id-sɛeddiɣ. بالك العين تبرد علينا. وقرأوا سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. ولا جان تاع وهران، ما تقعدوش كي البهاليل وحالين فمامكم. اطلعوا لفوق سيد الهواري سانتا ماريا وطلقوا القرآن à fond، سورة البقرة، بالك هاد العين تبرد علينا. وانتم يا الطباخين اللي راكم تطبخوا وتطيبوا لهاد الألعاب المتوسطية، قبل ما تحطوا لهم الماكلة، هذا رياضيين راجل اللي يهاجهم، رقوا ديك الماكلة ورقوا القرعة تاع الماء. Parce que أنا راني شاك، هذيك الجماعة تاع البوسنة والهرسك، البارح مخلوعين في وهران وهما يسنابوا ويقول لك وهران شابة، وهران شابة. بصح وحنا الوهرانة كيما هكا نجيبوا العين. حنايا قش البالة وكان نلبسوه، يقول لك عندك الوهرانة يلبسوا غاية. حنايا الكرانتيكا فيها غير الحمص في الماء، كان نطيبوها وناكلوها، ينخلعوا فينا. حنايا السردينة تاع القلالي نشروها 20000 ونشووها، يقول لك أوه عندك في وهران ياكلوا الحوت. حنا من عند ربي كيما هكا الوهرانة جايين طوال وعراض وزرقين وشابين ويحسدونا على la taille تاعنا. Alors يا ناس وهران، faites attention، اطلقوا سورة البقرة وقراو سورة الفلق. في هذه رسالة لكاع خصوصا ناس وهران. هذا وين ضربت الزلزال في وهران 5.1 درجة على سوق المخزن. الحمد لله رب العالمين دون خسائر. راكم تشوفوا العين كي تلحق الجزائر، غير البارح كاع الناس welcome to وهران ومخلوعين فينا كيفاش نظمنا الألعاب المتوسطية. ها العين لحقتنا وضربت الزلزلة. الحمد لله رب العالمين، جات من عند الله سبحانه وتعالى. Voilà. Nekk i awen-d-iniɣ, les Algériens, yak drapeau imaziɣen ur t-id-tewwim ara. Ah? Vive la France. Ḍɛer tt-id-uɣeɣ ɣef laǧal-nwen. Ay l'Algérie. Ɣef laǧal-nwen i d-uɣeɣ. Vive la France. La France-agi meqqar xas ḥekmen-aɣ zik. Wellah ar nehni ɣ-d-ilin allen. Wellah ar ɣ-d-ssakin. Wellah ar xemmen iberdan, trisiti. Xas akken tella lgirra. Lgirra-agi d kunwi i tt-isekkren gar-aneɣ. Tmuddem-aɣ, tmelkem-aneɣ bac akken ad teqqimem kunwi. Umbeɛd asmi nemmut akk, nufa-d belli kunwi ziɣ d ixabiten akked igumiyen. A nekni, dayen kfan imjuhad, kfan yergazen, acu d-iqqimen? Ah, akkagi i ɣ-txedmem même tura. Les visas i Iqbayliyen, ma ulac akk, ad ten-tettɛawanem même ḥerraga, snulfam-d kunwi, d kunwi a ddewla tafuḥant, ay aɛraben ifuḥanen. Kunwi akk i ixedmen ccɣel-agi, d kunwi akk i d-isnulfan akk annect-agi, ḥerraga-agi, par tous les moyens. Teččam-aɣ s les visas, tewwim iṣurdiyen akk n Leqbayel, tewwim-ten, pourvu kan ad d-tessufɣem ɣer Fransa, ur terwim ara akkenni. Ternam-d s ḥerraga-agi, ad ixdem meskin, alamma iḥella-d 70, 80 melyun ad d-iriski rrwaḥ-is, tessufɣem leɛqel i Leqbayel, pourvu kan ad tenfum Leqbayel, akken yebɣu yili. Iṛumyen, wellah ma nfan-aɣ. Wellah ma nfan-aɣ. Wellah ma ǧǧan-aɣ ad nruḥ ḥerraga, neɣ aɣ-ssufɣen di tmurt-nneɣ, ala, y a une guerre, bɣan ad ḥekmen, nekkni nugi, y avait la guerre, truḥ. Ma kunwi, kunwi d ulac akk listiɛmar i ddunit akk iweɛren am kunwi akk. Des vrais traîtres. Kunwi d ixabiten imeqqranen. Wigi i ten-yettabaɛen diɣen, taki tɛedda akkin, amek ur tettrajiḍ ara di tmurt-iw, d amaziɣ, nekk d amaziɣ. Ah, c'est une terre amazigh, drapeau. Ah, les Marocains akk i d-iruḥen, les Tunisiens-nni, les Africains i d-iruḥen akk, ad leɛben, ad ttekkin les Jeux Méditerranéens, ils sont pas arabes, ils sont pas algériens. Ayɣer akka d drapeau-nni kan, tout le monde est amazigh. Le drapeau-agi algérien, il n'est pas amazigh, il n'est pas algérien. Il n'est pas algérien, il n'est pas amazigh, il n'est pas algérien. Parce que le mot Algérie-agi teẓram wi t-ilan, drapeau-agi teẓram wi t-ilan. Ttneḥcam ara. Yerna muqel ay atmaten. Ad twalim kan un pays colonisateur. Lukan meḥsub c'est un pays, lukan meḥsub dɣa d ṣṣeḥ-nsen, ṣṣeḥ-nsen, yeɛni, xeddmen, bɣan ad xedmen ayen yelhan. Ad xedmen ayen yelhan i tmurt n Lezzayer. Ẓran belli nutni, ils sont des colonisateurs, des vrais colonisateurs. Des vrais colonisateurs. Hatan d acu xedmen nekkni iḍelli, neɣ seg iḍelli. Di Bgayet. Yerna aqbayli-agi ad d-ifilmin, mazal-it yettabaɛ lislam, atan. Adrar Umaẓay, aytmaten, irɣa. Irɣa d axeṣṣar i yeḍran, ay aytmaten, dayi. La ḥawla wala quwwata illa billah. Hada, mazal la ḥawla la quwwa la, ur yeẓra belli d ḥawla wala quwwa-agi s-ixedmen akka. Mazal ur ẓrin ara belli c'est l'islam-agi i ken-yerran akka, ken-sserɣayen. Asmi ulac l'islam, ulac timerɣiwt. Asmi llan Iṛumyen, ulac timerɣiwt-agi. Ulac. Jamais sserɣen amadaɣ, jamais d'ailleurs ufan tizemrin d leqrun, d leqrun, d leqrun. Ɛeddan acḥal, acḥal ur tt-sserɣen ara. Tura mi d l'islam ay sserɣen, yeqqar mazal. Jamais amkan-agi tura, jamais tekker tmes. Ɛeddan Iṛumyen, ɛeddan les Byzantins, les Carthaginois, les Romains, les ddin n Ṛebbi, mais wigi, asmi, hatan, hatan d acu i d-nettawi l'islam-nwen. Yerna muqel yiwet lḥaǧa, uqbel ad nehḍer kan ɣef tigi, est-ce que teẓram annect-agi? Wagi d lestad di Wehran. Ttqadaret bien ay atmaten. Un sniper s tmedḥelt. Lekrac, neɣ fusil-nni d'assaut. Sufella, d acu ara yexdem tura kini? Atan wa yezmer ad ittiri. Annect-in lɣaci. Ha? D lha tagi, ay atmaten, ma tettwalim akka lecɣal am wigi. Teẓra, ad tamneḍ belli wigi sɛan lxir, sɛan ayen yelhan. Acu ad d-yawin un sniper? Pardon. Acu ad d-yawin tura tamguḥelt ar le sport? Ur sɛin ara laman wigi di kullec, parce que ẓran iman-nsen d imakaren. Ruḥ tura ay atmaten. Mačči d axeṣṣar ma tettwalim akka? Ah, d tagi d tamurt? Ah, qqarem-as tamurt tagi? D lɛibad wigi? Xaẓer diɣ imi d-anonsin akkenni les Jeux méditerranéens-agi. Normalement, ur semmin ara les Jeux méditerranéens. Semmin les Jeux algériens parce qu'ils n'ont rien de la Méditerranée, wigi. Drapeau imaziɣen ulac-it, tamaziɣt ulac-itt. C'est-à-dire, akal ulac-it, akal-nni ulac-it, fell-as i teqqimem, fell-as ur teḥsibem ara. Amek ur tettawim ara ddeɛwessu? De toute façon, ddeɛwessu, tremblement de terre-agi, mačči d ayat lkursi, mačči d ddin n Ṛebbi, d ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. La preuve, ccah, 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 ccah. Ccah, ccah, ccah. Les premières médailles. Tout le monde était présent avec nous de cœur et âme. Ça fait vraiment plaisir de voir autant de gens nous supporter. C'est un encouragement de plus. Je remercie Yanis Kolga, Lydia, ou le supporter de près, de loin aussi ceux qui n'ont pas pu se déplacer. Voilà, merci à tous. شو l'objectif تاعك؟ L'objectif تاعك؟ L'objectif تاعي، Donc, atta, yiwet, tewwi-yasen-d la médaille. Muqlet les racistes ifuḥanen. الأمر خطير، أمر خطير ما يحدث في وهران، في العربية، العربية تتجلى السيطرة اللوبي الزوافي على الدولية الرياضية. والله ما فاهم دين ربي تعرف تاكي عالمية، وكل دين ربي كاين، je suis pas un arabe, je connais pas l'arabe, sincèrement. ندعو شنقريحة أن يفتح تحقيق. Ass-a, niqal d winna twalam i yebɣan ad ikkes taqbaylit, asmi i t-nɣan, tura mazal Cengriḥa-agi, Cengriḥa-agi i d-wwin bac akkenni, Cengriḥa i d-wwin bac akkenni, neɣ ad ttcetkin i Cengriḥa bac a ɣ-mḥun. Ayɣer d nekkni i d-yewwin les médailles-nni? Ayɣer d nekkni i d-yewwin les médailles-nni? Ha-t-a win yessen taɛrabt, ad t-id-yini, ha-t-a d ḥdayen i d-yewwin les médailles d'or, ha-t-a les premières médailles d'or reviennent aux Kabyles. Donc, ččan asebbaḍ. Dagi d-banent mliḥ. Donc, les deux premières médailles d'or pour l'Algérie aux Jeux méditerranéens ont été arrachées par deux excellentes karatékas de Tizi Ouzou. Il s'agit de Célia Wiken et Louisa Abouriche. Bravo les filles, vous êtes une fierté pour notre pays. Pour notre pays, pas pour notre région. Notre pays, Kabylie. Bravo. Daɣen takit ak qqaren, d acu ssebba armi ha-t-an anda ssawḍen l'Afrique, Hatan anda i ken-yessiweḍ lislam, ay atmaten. Tellement lislam-agi ur yeṣfi ara, ur yelha ara. Ad tuɣalem akk, vous allez tous être infidèles à vos femmes. Akken teɛnu ula ar daxel n lǧameɛ. Hatan anda ssawḍen les Africains msakit s tneslemt. Hatan. Muqlet ay atmaten. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. Take outside. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. سبحان الله. سبحان الله. Anda ssawḍen l'Afrique, neɣ anda ssawḍen, anda lislam-agi anda yessawaḍ, ay atmaten. Akka i awen-teḍru akk tura. Akka i awen-teḍru. Ma twalaḍ kan tameṭṭut-ik teɛna akin s tqabact ar daxel lǧameɛ, parce que tu es infidèle. Parce que ula tṛuḥ ad txedmeḍ aqwir-ik, ula tṛuḥeḍ ayen, tṛuḥ ad tesmeḥsiseḍ ayen, iṭebṭuben-agi i k-id-iterwin lmux-ik. Donc, ad d-iniɣ nekkini, puisque ur d-tewwim ara, puisque taqbaylit ulac-itt di les Jeux méditerranéens, drapeau ulac-itt, vive la France. Vive la France, vive la France, vive la Kabylie. Ass azekka, ma newwi l'indépendance, le premier pays umi ara nefk ad ixdem la Kabylie, ad ixdem akk le tourisme, ad ixdem d Fransa, umi ad tt-nefk. Fransa akked les Juifs. Akkagi, mačči Palestine umi ad tt-nefk, mačči l'Arabie Saoudite neɣ Qatar. Akka txeddem kunwi tura. Twalam anda ɣ-tessirarben. Donc, tanemmirt-nwen akk, ḥuddu ḥunu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Tanemmirt tameqqrant. Vive la Kabylie libre indépendante, ttḥadaret iman-nwen.